Tu jingkah a, Pathen lungsetna jal tahsa damsel cha keiman jong, hiche mun theng, dama kalut thei jeh in, maicham a peh khat jing chang ga koi nom in ahi. Tu jingkah in, i thupiu chu Jesu Christa pen chungchang thu ahin. Eihon jong Christmas in man nauva hin, hiche subject hi, ina sei jing sau le, ina jah jing sau chu ahin, hina tu jingkah in, avelin mipite jousen jong in kithopi uvin lang, hiche ga seina diuva hin, Bible chang mun khat ga sim masa utin, Genesis lama sim utin, Genesis bung 3, chang 3 ahin, ahin, hon lailunga thingga vang khu Pathen in, naneh lhon lou hel ding, lo jong nalo lhon lou hel ding ahi, nabol lhon le thi jeng lhon ding ahi, tin asei e, Pathen in athu malsom hen lang. Jesu Christa hung penna chungchang thu isei teng le hin, thil abul a kona hung kipan ding ahin, ipi a Jesu Christa chu hung peng ham ti hi, eihon ihet jing sau tu jingkah in ga ngaito kit utin. Pathen in leiset asem a chun, mihem hi chonsetna neilou ding le atheng dinga Pathen asem ahin. Hichen Pathen in leiset asem ahin, Eden hon khat asem, hiche Eden hon a chun, hon lei ngah dingin Adam le Evi ana koi tan ahi. Ahin amani nomsa tah a tong gim lou ding le, nisa thoh talou ding, natna thoh talou dinga Pathen akoi chu, Pathen thupehna palkeh tah lhon jeh chun, amani Pathen in akhapna chu, theiga chu nalo lhon lou hel ding, neh jong naneh lhon lou hel ding atin Pathen in thukhapna neijin. Ahin, amani hon lailunga Pathen in akhap penpen, theiga chu ane lhon tan ahile, mihem le Pathen chu itah kinungngat jeng ahitan, ahivang, Pathen in asemsa mihem pen chu angailut ahi. Genesis bung 2 chang 40 um chun, hichun Pathen in jong eiho lim hin, eiho bang bang mihem sem ute, ati chu. Hilai a hi Pathen in mihem asem chu amangthah ding koimacha eiphal pouvin ahi. Hiche lai a hin Pathen le mihem chu ana kinungngat tan. Hichea chun mihem jouse chunga hin chonsetna lhung tan ahi. Ahivang Pathen in asemsa mihemte angailut jeh in, mihem khat mama pen lou chun, mihem khat mama chun chonsetna, thoidamna chu anei lou le chun, chamna um talou ding jeh chun, Pathen in leiset mihem a achapa Jesu Christa ahin sol tan ahi. Hijeh chun tunin eihon Jesu Christa penna nikho hi December 25 hi Pakai pen nikho tin imang uvin, tukum Pakai kum, kum 2018 in jong Jesu Christa penna nikho, tuni nikho in houbungpi te adam sunsun in kipah tah in mang thei tan, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh in tu jingkah ithupiu hi Jesu Christa pen thu kiti hi apeng e tia mo kichai kit thei ahipon ahi. Iti hung pen ham ti sei kit ngai in, hijeh chun tuni jingkah in Jesu Christa penna chungchang thu hi chomcha ivet diu hintin, hichea gavetna diu ahin Bible chang jong jong Luke Bible a sim tan, hiche bana Galatia bung 4, chang 4 chang 5 gasimdoh leu hen. Ahivangin, phat alen tah in, dan thunoiya um ho lhatdoh ding le, eiho chapa lam thu i theina dingun, chang 5, numei sunga soh, dan thunoiya penga, chapa chu Pathen in ahin sol tan ahi. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Eiho chapa lam thu i theina dingu ati chu. Tuna Pakai Jesu Christa hung pen hi, Juda mite dinga hung peng bou hin ahi, adihtah a hung kisol lona, hung pen lona chu. Ahivangin tunin, Jesu Christa tahsan chate ho jouse, Gentile te ho, eiho jouse jong hi lam thu eisem tauve, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh in tuni in, tahsan chate ho jouse koimacha dat um talouvin, soh le kol um talouvin, misan mivam um talouvin, ahilouleh jat le nam um talouvin, koi hile atahsan jouse Pakai Jesu Christa in lungsetna mong beiyin Calvary a vankot eihin peh tauvin ahi. Galatia bung 3 chang 28 chu vet chun, hichea chun Juda mi Greek mi um tapoi, soh le sohlou um tapoi, chule numei le pasal jong um tapoi. Christa Jesu a chun ibonchauvin pumkhat itauve. Ngaito tente, tuni in eiho dinga Jesu Christa hung peng lou, ahivang tuna lamcha eikisem uva, Jesu Christa in Eiho, ibonchan keiva ilhatdoh hi ngaito teng le. Sana dangka som mantam a choh jou hilou. Ami lungset thilpeh thon, Ephesi bung 2 chang 8 na. Lungset mana thilpeh, Pakai a kona imu thei jeh in Pathen thangvah in umhen lang. Hijeh in tuni jingkah in Jesu Christa pen thu hi seina diuva hin. Amasapen tah in Galatia Bible simdah bang uva chun, phat alhin tah jeh in ati chu, dan thu noiya um ho lhatdoh ding le eiho chapa lamthu itheina dingun, numei sunga soh dan thu noiya penga chapa chu Pathen in ahin sol tan ahi. Dan thu noiya ti chu koi hintem? Eihon dan inei pouve, masangin Juda te dan thu ana kipen ahin ahi. Hiche dan thu 10 noiya aling ho ti chu Juda nam mite tina ahin ahi. Ahivanga amahon dan thupeh ana nit talou jeh uva, Pathen ana pampai tah jeh a tuna eiho Pathen chapa chanu a ikisem uva, lamthu cha ihitauvin ahi. Lamthu iti tengle, tuna chapa chanu a kisem, tulai jong eihon iheuvin, mi tamtah in acha neilouvin, chapang ngaichat jeh in, mi cha kilah in achan akisem e. Hiche ho tobang chu lamthu ahin ahi. Tuna eiho jong Jesu Christa phunggui a peng ihilou vanguvin, chanu chapa ichang thei tauvin, lamthu cha ichang thei tauvin ahi. Hijeh in tuni in Jesu Christa iti hung pen ham ti hi chomcha gasei kit leu hen. Bible vet tengle thusim bu a chun Ahasuerus lengpa lal laiyin Susa khopi ahin, lengnu dingin mi ahung kilheng tan, hilai hin Juda mi Esther kiti nu hi lengpa deilhenna chang tan ahi. Hiche vet dan hin iti kipa um ding tam ngaito tengle, leng inpi a vaihom ding le lengnu a pang ding kiti chu tunin jong nungah ho ga kidong henlang le, kaji neina ding ahin, mi incheng tah, mi hausa tah, nomsa tah in kinchen e ti hi nathup soh kei diu ahi. Susa khopi a Juda mi Esther lengnu hi Ahasuerus lengpa ji dinga kilheng chu thu maimai lou ahi. Ama nopsah ding dan, ama kipa ding dan angaito le, gamsung khat vaipo ji a pan ding kiti chu kipa um tah ahi. Hiche sang sanga loupi jo, tuna Mary hi ga ngaito teng ute, iti loupi hitam? Sopi le nao, nu le pa te hon, tuni jingkah in Jesu Christa penna nu Mary kiti hi, Mary ti hi Greek pao a kisei ahin, Hebrew pao a chu Miriam kiti ahi. Hiteni hi Mary le Miriam kiti khat ahin, Jesu Mary hi Jesu Christa penna nu ahi ti hi eihon iheuvin ahi. Joachim le Anna kiti nu hi, amani sunga soh Mary a kona hi Pakai Jesu hung peng ahi ti hi eihon iga heuvin ahi. Tuna isei nom pen u chule, Messiah penna dinga deilhen nu Mary, Miriam hi ama chungchang thu themkhat gasei doh nom in ahi. Numei tamtah leng chanu hi ding chu anom in, tulai in jong eihon igamsung uva chavang kon ham man tengle, ahilou ipi ham function ham khat man tengle, beauty contest itiuvin, numei lai jongle, hichun mi deilhen ahilou, mi lhen tum ahilou, melhoi a lheng doh jiuvin ahi. Tukum chavang kon a jong chun eiho inam sung uva nungah melhoi tahtah akilheng doh in ahi. Hiche ga ngaito le tunia Miriam dinmun hi Pakai Jesu Christa penna dinga deilhen hung chang hi, hiche Bethlehem gamsunga, ahilou le hiche gam a ama chenna gam a hin, hiche numeinu Miriam hi ama sang sanga melhoi le, ama sang sanga ching le them le, ahilou le afitna a melhoi lama tamtah um ding ginchat um in ahi. Ipi atile Miriam hi ama hi deilhen chang ham ti tu jingkah in ibonchan kei ngaito diu kinom in ahi. Hijeh chun Miriam deilhenna channa hi ipi jeh pentah hintem? Melhoi jong melhoi nante, misa jong misa lhing nante. Ahivang ama hi mi chujat lah a deilhen pen ahung chan nu hi ga ngaito le hen, ama dinmun vang nom ponte, deilhen ahina vang ahi. Ingaito tengle, mi mina chu thil tampi atoh ding, hahsa tampi atoh ding kimun ahi. Pakai Jesu Christa penna dinga Miriam deilhen ahina ahin, nungah melhoi tah, nungah sinthem tah khat chu ding ahin. Ahivanga ama adongmapa kitaute, Joseph toh akichen masanga hi, asunga kona Lhagao Theng ahung gai kiti chu thil nom ahipon ahi. Tunin numei khat chu apasal in engagement nei henlang, amapa chu aji ding kihol ta henlang, ahile amanu nao ahung vop tai kiti le, ipi akiti tadem, apasal pan ipi agel tadem, anumei nun iti asei tadem? Ahivanga Mary dinmun chu hiche chu o. Ga ngaito leu hen. Apasal pa toh kicheng lou laiya, engagement nei bit bit ahin. Ahivang hiche a chu, numeinu agaisah in hita chu. Ga ngaito le hahsatah dinmun ahi. Anumeinu in jong, apasal ajihol pa koma chu, kagai tai nao kavop tai ti ding chu hahsatah in ahi. Ahivang Pathen Lhagao Theng a kona gai ahi chun, Miriam jong kiphal la tan ahi. Ama kiphal la in, Pathen deilhen ahi chun, asunga naovop ding jong, asunga Lhagao Theng a kona hung kijil ding jong, Pathen in ahetsah masat in, ama kiphal la tan ahi. Hijeh in tuni jingkah isei nom pen tah chu, Pakai Jesu Christa penna dinga, Miriam akiphal theng banga tuna kiphal theng diu hi ideisah pen tah u ahi. Hijeh chun Jesu Christa penna hi, tuchun isimdoh tauvin, Luke Bible a chun, nute ho lamkai lung chun asimdoh tan, hilai a hin, gavel simdoh kit leu hen. Kaisar Augusta chun, leiset chungcheng jouse min sut ding thu apen ahi. Hichu Syria gam a Quirinius gamvaipo ahi laiya, min kisun masapen ahin. Hichun, mi jouse chu min sun dingin, amama khopi cheh a acheuvin ahi. Chule Joseph jong, David inkol le phung ahi jeh chun, Galilee gam a Nazareth khoa konin, min sun dingin, ajihol Miriam gai hamset chutoh, Judah gam a David khopi, Bethlehem atiuva chun, ache tan ahi. Chuin amani chu koma aum pet lhonin, Miriam sophat ling tan ahi. Hichun chapa masapen ahingin, chuin ponin ajelin, jin lhun in mun aon lou jeh chun, ganan kong sunga alupsah tan ahi, atin ahi. Jesu Christa penna dinga Miriam, numei deilhen changnu hi, mi nunnomnu ahitan ahi. Ama akiphal thengin, vannoi huhhingpu penna ding nu, mi nunnomnu numeinu pang tan. Jesu Christa penna nu, Miriam chu, tuni chan geijin, Jesu Christa pen chungchang thu isei tengle, ama jong min phah lou thei pon ahi. Hijeh chun tuni jingkah in, Jesu Christa apeng tai ti i-on iheuvin, mang jong imang tauvin. Ahin Jesu Christa penna hin, ajihol Miriam gai hamset chu, David khopi a Bethlehem a atiuva chun, min sun dinga ache lhon tan ahi. Hiche ache lhon a, alhun lhon laitah chun Bethlehem khopi alhun lhon a chun, hiche Miriam chu asophat ling tan. Numei ho jousen het diu ahin. Nao sophat ahung lhin tengle iti dinmun a um em, iti condition ham ti chu numei ho jousen het soh kei diu ahin. Hiche laiya genthei tah a um lai chun, jin lhun in jong mu lou, jin lhun in jong ong talou. Lekha chom chom chu vet tengle chun, jin lhun in ngah pa chu Tahiria kiti in. Hiche chu jin lhun in ngah pa ahin. Jin lhun in aon lou tah jeh chun, Pakai Jesu Christa mun anei tapon, Bethlehem mun nem pen tah ganan kong hin alhung tan ahi. Ganan kong kiti hi gancha genna mun kiti ahin. Eihon ihe uve, hilaiya gan tamtah ching ho ahiloule, agan chinnau in khu, bong in khu jon sao tah asah uva, bong jun namse le luna, dan khat chu aga kha tan uva amaho cheng maimai uva, hitia chu cheng uva ahin. Hiche dang mang mun hoilou tah chu Pakai Jesu Christa lhunga ahin ahi. Hijeh, Jesu Christa apen phat ahung tah jeh chun, hiche bong in jun namse le atun apeng tan ahi, angaito leu hen. Bong in a lhung kiti chu, kholjin kiti chun, koiman ni le pon chamkim a kipoh lou ding ahin ahi. Ahivang, hiche bong in a lhun pet lhon tah chun Pakai Jesu Christa apen phat ahung lhing tan. Apen phat ahung lhin a chu tuna eiho pen dan nga ngaito leu hen. In mun a lum tah in akipeng a, inuten, ahiloule eidom hon, pon asuhtheng uva atheng penpen a eichun lum thet ahin. Pakai Jesu Christa pen dan chu ngaito leu hen. Ni le pon bei, ganan kong a, tuna michonse teu ho jouse ngailutna jeh a Jesu Christa hung peng a, ipi tah tuna eihon vannoi nopsahna hin khon man uva, Bethlehem lam geldoh thei lou khon man u ham? Kakhangtou chanpi teho, nungah gollhang teho, ngaito ding ahi. Hihen tu jingkah in kalungsunga na ahi. Jesu Christa pen hi mo ahipon ahi. Eihon kichepna nei diu ham? Christmas jong kichepna iman diu ham? Hihen tu jingkah in kingaito te, sopi le nao, khangdong teho. Ju on phat ahi tapoi, kinopchep phat ahi tapoi. Jesu Christa penna, Gabriel vantil in, kelngoi ching ho jaolhanga geh ho ahetsah chu angaito leu hen, amahon ipi asei uvem? Cheu hitin, Pakai in ahetsah u chu soh gei veu hite tia Bethlehem lam acheu chu le em? Tuna, nungah gollhang te ho. Bethlehem lhung jou lou ding. Van Canaan lhung jou lou ding. Junom sanom neo koimacha lhung jou lou ding ahi. Tuna ipi ti le ju le sa kibol nalai uva. Christmas ahi teng le pen loi loi uva. Nop tah in khoi man nalai ham, nop chonna phat ahi tapon ahi, sopi u le nao te ho, kigel pha u te. Christmas kum ijat man uva, kum 20, kum 30 man vang uva Pakai penna hi eiho kikhel lou le iman lou um ponte. Hihen tu jingkah in Jesu Christa penna dinga Mariam kipeh lhah bangin, tunin kipeh lhah u te, Pakai mina kitemnau ahi. Hihen tuni in, sopi u le nao, bonchang kei uvin. Pakai hung na ding nai tai, tahsan chate hung puitou ding nai tai. Hiche ni teng tah le, mitheng cha cha, midih cha cha. Pakai Jesun Mariam, Bethlehem khopi a amanchah hi ga ve le hen, ama sang sang hoi jong, apha jong ve ta. Mi vena dia lhingset set ve ta. Aman Mariam aga manchah pa aga ngaito le chun, mi nunnem, mi lungtheng, mi kitah, midih chu le. Tuna, Pathen in amanchah thei chu, Pathen in alenggam a adei chu, midih, mipha, hiche cha cha bou chu aman ding ahi nahi. Hihen sopi u le nao, tu jingkah in keima kalung ana ahi. Nungah gollhang te ho, ipi dinga tuni chan geiya vannoi nopsahna i um uva, ju le sa kibol uva, neh chah phalou i manchah uva, eihon Pathen i hou ham? Pathen i hou pau atheng ahi. Huhhingpu hi mo a hung peng ahipoi, tunin mo hisah ahin. Nang le kei dinga hung peng pa hi mo ahipoi, hihen tu jingkah in kingaito tin, eiho jong i lungkot hong utin, Bethlehem lam a che uvite tia kelngoi ching ho kihetsah uva, amaho bonchang kei uva, anei gou dalhah chu ngaito le tuna ipi ham, nangin na dalhah thei lou. Ju le sa ham, na kivonna ham, na chonphat louna ham, chu jouse dalhah u tin tukum in Bethlehem lam jon ute, ti hi tu jingkah Pakai mina kitemnau ahi. Chuti henlang le Christmas i man lou um intin, eihon Christmas i man hi, hiche ga nei diu ahi, hihen tu jingkah in keiman saupi seipong kate. Ka thupi doipi pentah chu, Jesu Christa penna dinga Mariam ama kiphal theng bangin, eiho kiphal theng utin, houbungpi te ho phat nei tapouve. Tuna vannoi thilsoh i ga ve tangem? Hetlou, hetlou a thi lung chu. Ahilou jongle, jing ni thai ni jong kei jong nang i thi thei chu le am? Na thi kah in, na hinkho kisem thah man thei chu, vangam kilhung inte nati am? Hihen tu jingkah in, Jesu Christa hung penna hi, eihon ilungsung cheh kilah lut tin. Vo Jesu, tunin kalungsung bong in a, hung kisem thah kit in katonsot leng ding tiu hitin. Eiho jong Bethlehem lam jon utin, Pakai kom kipeh lhah ute, ti hi tu jingkah kaseidoh nom pentah ahi. Kakipah e, phat ron tun ban khon dek, thu khon koi taute.